الحكمة ممن تشاء. Pvenge kaudja ushindwa harumwa ze voti utsilile kauhibiwa. Maike kweli. Ila Mnyezi Mungu kahandza. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Ola yakauhiba. Ola yakauhiba, bala ka Mungu akandza hibe. Mungu akandza hibe, watsushinda, ngamdjaona. Izo nimwambiao. Ndo ukaya, tsina ufanya mba mzaha. Hata, hata. Na mamzambo hamba pvi, sio mba kabala hakana usiu, ntsina hata mba usiu. Amumlapviyo ndi kantsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mdru jirani, mwana ulo na twabia mali zo mbaka, attention, attention, attention. Hawu na mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hawu ya mwambe ukaya, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha kena ukiri. Rabe ngaridjo pvanu ridjerwa ni ndrongoo za siasa, Wakomori wadjitamkwe, ho handza ha Mnyezi Mungu, ikare mdru katsi yapvo katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu. Parce que là, elle est tenue, elle doit tourner. 2021. Usiku wa leo yinu rilahiki ewa. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saa 3 na dakika 12 wakati ikao ngarimnikaoni ye taarifa habari yahe Facebook FM, taarifa habari ikao miongoni mweze mada zaipanga. Isherehilwa usiku wa djana, usiku muhuu wahe lesiwa la Maore, usiku ikao mwezi 12 ya novembre, ikao nde Komori yakubaliwa harimwa le jumba lahe juma madola, yakubaliwa Komori masiwa mane, ndrongoo ikao haina mwaha, yentsi yahatru, haina sirikali iko hudja, udjwa urenga usiku unu wa usherehi, baishe maraisi, haina yahadja, yohenda hasundzusa ele siwa la Maore, hule ne masiwa wananyao namna indrwadjina. Djapvo ko Docteur Yusufi Saidi hatriya shaka naye hatsaha samaha djumwa omkubaliwa wende harumwa eze voti za uraisi za mwaha 2019 wahe opposition. Ndrongoo ikao isababisha emamushawiri ndrazi wahe muhuu wahe daula warenge le suala linu walirende dembera ngwalirumiao. Usherehilwa oharimwa osiku wowo harimwa omdji wa Kwambani la Shili. Ngaridjo dunga windji wa maelezo harimwa ye taarifa habari yahatru yinu. Badrudin Ahmed Bwana harimwa ze paza sauti, ndahunu pari ngamwakili ye Facebook FM, ye mwanama Ali Abdu Mkubwa hanipvesha ze sauti ikao nde ridjuka uzidunga pvanu. Djapvo kwe mudiru jimla Abdallah Abdu Hassan hazitowa shaka, bila shaka, ye mwanama Ubedilahi wa Mshangama haitowa nkosa harimwa le suala ilo. Ye Mwadjapari FM nana eze siti mbali na mbali ikao si utsanganyiha ndasi na eze siti za Facebook FM ili ritrangaze ye matrangazo ya Facebook FM. Ngasi pvwadzima ili rimnikeni ye taarifa habari yahe Facebook FM yaho usiku wa leo. Docteur Yusuf Said Swalihi, makamu raisi mzamani wahe le baraza laho wanabunge, mkalimani wahe eze janibu zilio kinyume na Colonel Azali Assoumani, hadjiamua djumwa ye sharia ikao ndo wakushifanya oharimwa ele jumba laho wanabunge, mahususu asisindria oharimwa eza husu ele siwa la Maore, nana wadjau hatsaha samaha na tauba djumwa owakomori ikao ndo wakao wanika uaminifu wahawo wende harimwa ze voti za omwaha 2019, haukana holiho Docteur Yusuf Said hakubali hadithi nane aya amba ukana كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ewa, wanadamu wontsi pia wo makosa maruvu, sha ye khairi harimwa mndru yakosa, nde yatsaha tauba djumwa ola mndru ikao nde yamkosa. Reka hakosa Mungu, mndru tsaha tauba usoni mwa Mwenyezi Mungu, eka ukosa mwanadamu, bila shaka hulazimishiwa ukose, utsahe tauba usoni mwa ola mndru ikao ndo wamkosa. Inde mana ikao Docteur Yusuf Said hatsaha tauba usoni mwa Wakomori, naye hakubali ya ukana wapvewa, tsena wapvewa, hukubali ya ukana wende harimwa eze vote zahe mwaha 2019 wende washindane na Colonel Azali Assoumani. Narudunge wo ushahidi wa Docteur Youssouf Said Soilihi wakati ikao nde yahodjiwa no wananyasi wahe Facebook FM, Ali Abdu Mkubwa, narimwishiliye. Hauka hama nde keli zambisha pvanu ngamdjo zinanua zaidi. Harumwa nukta 9. Sisi mawakala harumwa 2005, wakati iyo ngasina maha 15, rikubaliana e résolution yinu, ili le suala la Maore like udo usiku hama leo, hapvo yaka e Komori ikubaliwa mwanashama wahe Jumuiya ya Madola, mwezi 12 ya novembre, mwaha 1976, na ntsanu. Djana riwono e hutuba itukufu ikao ifanyiwa ni raisi wake wakati iyo, almarhum Said Mohamed Djaffar. Hutuba mashuhuri nonono. Ikao ika ladhimu hena mwana Mkomori, hena mndru Mkomori, hamu hamtiti, hamme hamshe, ike ze ndrongoo zinu ngizo beshelea pvwa dju, ili rirambuwe o dhulumifu liyo husu le suala la Maore. Tsamba ukana e mwezi 12 ya novembre, mwaha 2005, hasontsi pia, hama mwanadamu mdzima, rikubaliana rivoti e résolution yinu. Ikao, tsamba ngapvo mada shenda, za dhukurana ngamdjo ziredjei ndzima ndzima, kazo muhimu. Harumwa ze mada shenda izo, ndzima basi nde ilo ukana usiku wa leo inu, wandru ufe, usiku wa leo inu wandru kwenda hazini. Basi, na pvala, harumwa e résolution iyo, yambisha ndrongoo zindji. Na hayina ndrongoo ndzima yapvo, ngena tafsiri hayo, ngena faida hayo, ngena dhwamana ladhimu itekeleze. Harumwa e madhwamana wa ladhimu watekeleze, handani nde raisi wahe daula. Uwo, randzi ha pvanu, uka ika uladhimu yafanye hutuba, yaonese le suala la Maore opvanu liyo. Eza fanyishiha hata usiku wa djokoro mndrongoo. Nane za paraniha, nane za baki. Yande ndzia wandru wadungao ili wakombowe she isiwa sha Komori, sha Maore. Iyo ndrongoo nkuu. Hauka e raisi wahe daula, wo nde dhwamana wa handa wahe Komori, wo nde utunde zilo hunu ne zilo pvondze. E hutuba iyo kaidja paro fanyishiha. Ngarisikitao. Ngasina maha 15, e hutuba iyo kaidja paro fanyishiha. Aya. Mada ya pvili. Harumwa zitrendwa ikao ika ladhimu zifanyishihe usiku wa leo, e waziri wa eza habari za pvondze ika ladhimu yalahiki e mabalozi walo pvanu, ili yadje yaonese le suala linu, yatsahe ze ntsi zahawo zimile Komori ha udafiu o mredjei wahe she isiwa sha Komori, sha Maore, harumwa e daula ya Komori. Kadja paro fanyishiha. Na ngwahipvendza, ngiyo muhimu sisi ndo djuwa, e pvanu tsi nda iri mne rimiliyawo, e tsi nda ipvi itso rimiliya. Ozidjuwa, ndika ripara mabalozi walo pvanu, nane karitsaha ze ntsi ikao kwatsina mabalozi pvanu, sha ridjo djibiwa nge wadjitamka harumwa le suala linu. Ndrongoo ya raru, itrendwa sha raru, yaka Hama nde namna ikao mdungu Youssouf Said Soilihi, makamu raisi mzamani wahe le baraza laho wanabunge, harimwa ngasina zaidi ya maha 15, hadjiamua na udjweleza ndro, djumwa eze nukta ikao, e résolution ikao ndo waivoti harimwa le baraza laho wanabunge, ili unika fasiri yele suala lahe, ele suala la Maore. Nde mana ikao, Wakomori ngwana wandjabu, haukana haina mwaha, haina mwaha, haina usiku dja djana, e sirikali ya Komori udjihafilisa na umenya mapesa na usherehi o usiku wa Maore, na hunu haina ya haja yo hendesa hule le suala Maore ne masiwa mwanyanyayo. Nde mana ikao, riono e meziralani yo hudja, ye ntsi yahatru wende watriya mkataba, madhwamana ye ntsi yahatru wende wanikiwa hari milioni 150 mapesa ya shiulaya, wende hari, wende wa développer ye masiwa ya Komori ya Mwali na Ngazidja na Ndzuani, ili wadjo ubauha lesiwa la Ndzuani, lesiwa la Maore anfwani. Na hunu ridja ngaronao, haina usiku, ngwahezao bendera, sha yapvo walazimu wazambe, kwadja paro zidhukuru, wa ulazimu washindane nao, kwadja paro zidhukuru. Riwono wafanya ujumbe, wadja harimwa yentsi ya Farantsa, hari wakaudja wafanya conférence ya mabailleurs. Suala hama ndilo, madhwamana wahe ntsi yahatru, holiho wahundru ye bahati, waonana ne waziri wa eze habari za pvondze wa Farantsa, waonana, haonana ne raisi wa Farantsa. Ele suala linu, hama kalidjaka baoni kalidjadhukurilwa, sha hamesha wafilisa, ndo uka nipe nikupe. Ele suala linu wilo usiku unu wo usherehilwa oharimwa omdji wa Kwambani wa Washili, harimwa ye Washili usiku wa djana, hadhir ne muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, Bibi Farwata, nana mawaziri, nana wadjau mawakala waka yapvo. Mze Sultan Abdul Aziz ikao harwa huri ne mila na ntsi. Harenge omrongoo, baishe hunu hambwa halapvwa, sha holiho ndaye, enamna Wakomori waelewa, haka urongowa kimdru wa siasa, sha kadjaka urongowa kinotable wahe Ngazidja, hauka eka le beshelea ngilo djema, wa Washili wari Mze Sultan Abdul Aziz huri, e Ngazidja yimlapva maha ya uwaza. Inde mana ikao, Mze Sultan Abdul Aziz harimwa omkontsi unu, harenge omrongoo sha ha dzina la mdru wa siasa eka le beshelea ngilo djema, naye haabili ya ukana haina mdru ikao nge kinyume ne émergence yalo kinyume ya Colonel Azali Assoumani, wenge lazimuo ya combattre wa ndrondrondro hauka hulawana na Mze Sultan Abdul Aziz wa adui wahe le twaifa. Na rishiliye Mze Sultan Abdul Aziz wakati ikao nde arenga omrongoo, ha munasaba wahe sherehi yahe Journée Maore. Apvo nga izo ndrongoo za utsongeza watshidje hunu. Sha eka ngwadjao, ngazo mapartenaire ndrongoo ndraru tsena. Président wahe le baraza la mawakala, kwezi wanashama wahe sirikali, ma préfet, ma maire, madhwamana wa siasa mbali na mbali mlo pvanu, na ntoso makhsus zahatru, makhsus zaho wana hatru, Maulana Sharif, Djama la Sham, na Sheikhani, ministre des Finances. Ngona kosa makhsus zaha, apvo ngamdjo samihi, zuka gari. Endelea ushauri kwa lazima, wana wadja, wana, wali mjuze mkabwa, wana wao, apvo ambalana, apvo. Wazee watukufu, mashabab, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismu ya mdji wa Kwambani, ntsi ya Washili. Tsihivi pvanu za handani, nipveshe marahaba usoni mwanu watukufu. Na upveshela marahaba shikao, Comité Maore, yontsi pia, omatsunguwa, Washili, ulundjili Kwambani, yefanye sherehe. Na apvo nisi uchili oka, ekazi fanyika mtsunguwa, emara inu yonje hunu pvanu mara mbili, sha mdja hunu handani. Sherehe ifanyiwa, apvo ngapvo nonuka, apvo etsuma hadja inu ze ndrongoo zipviringo. Apvo ngariomba mkele upvanu zipviringo, nge mdje tsena mara sa. Na apvo keta tukakeka ni namna iyo, oka, kontsi tu pvanu, omdjini hunu, si wandru ikao udzima wahe masiwa, si ushangiria omkao wadzima wahe masiwa, si ushangiria emaendeleo yahe masiwa. Apvo ndo usiku wa maleo, ritsoka usiku, edaula yakubaliwa, oharimwa ulemengu pia, yakubaliwa ha masiwa mane. Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Apvo ritsoka usiku muhimu karidjadjoka karima kundia na taifa lisherehe. Eka leo ngasi masiwa mararu, apvo ngariloka ngapvo wa mivya. Sha ngaromba mndru kangwapvendze, ya ukaye kangwapvendze, emasiwa ngandjoka yo mane kangwapvendze. Na izo ukiri zikende namna iyo, kazina ukiri ha bunduki. Za karina ushinda. Sha ngazidjo ukiri Maore idje, ko mdjibali, yo idjo mdjibali. Haukaya ngasina eza hutsongeza wadja. Haukaya enamna hatru yenshiyo, nenamna hatru ridjibaliao, ne sharia rirumiliwao, neze amri za sirikali rilo nizo, zo tafauti nizo walo nizo iyo. Apvo nge izo ndrongoo za utsongeza wadjidje hunu wadje. Sha eka ngwadjao, ngandzo pvaparo ni ndrongoo ndraru tsena. Pvapvo ngandzo rikena udzima sihana. Ngandzo pvake utulivu wa siasa. Ngandzo pvake amani. Ngandzo pvake maendeleo. Zinu ndizo zo ndeka ziparihaniha wa Maore ngwadjo hudja. Ka, yitsasi so zipia zina mndru wadjo hudja pvale na mndru wadjo hudja honi haya hudja pvale. Iundwa, katsa, bidamde, sabu ndo pvada honi hamu. Yeka le bibo ndaye yapvo bila shaka yaukana eze nkoroshe zotsoka pamba, haukana hunu ema mushawiri wahe mhuu wahe daula, ikao ndo wa shawiriyo ye mhuu wahe daula, izo ikao ndo ya lazimu yafanye usoni mwe maraiya, makalima ikao ngwayatowao wandru kwatsudjuwa wandisa ndahupvi ngwandzo wende ndahupvi. Ndrongoo ikao nge sababishao owakomori waelewe labda bese baadhwi yahao omwendo suwa nayi hao omwendo nayi wahe daula, randzi ye raisi huwaswili mawaziri hata utreshelea ye mamushawiri wahe mhuu wahe daula. Ukana huliho nde mamushawiri wahe mhuu wahe daula, mushawiri wahe mhuu wahe daula, Munir ikao nde mhuu wahe FFU, handza yadjibu Docteur Youssouf Said Soilihi, djumwa izo ikao ndo yazamba, haukana holiho Munir ngwambo ukana Youssouf Said Soilihi nge bidiyo yende taubani, haukana holiho ndaye, yapvo katsina zo hamba, ye opposition kwatsina zo hamba, bahari mndru hatsaha samaha yaukana mndru hapvewa. Upande wa Munir ngwambo ukana mndru nale shiuno sha baishe, mndru nguhisi yaukana ze ndrongoo ngazendo nayi, sha holiho nde madhwamana ikao ndo washangiriao yeyezi, hotsaha tauba, nge bidiyo mndru yafe, sha mndru yatsipvuwe ye kiburi. Zindizo, conseiller Munir mhuu wahe FFU yakahandza yadjibu Docteur Youssouf Said Soilihi. Narishiliye, conseiller Munir mhuu wahe FFU, mushawiri wahe mhuu wahe daula wa habari za ubabufu, yaani habari za matangazo. Sharia sha daula rirumiao, isho tsi taratibu, yaani mndru udunga ha appliquer sharia isho, ngono, hata pvadja taratibu ya hudja, e sharia isho, shisane, bo Youssouf Said, eka uvote wa président de la République, e sharia isho, utsahe taratibu, sha ushipve, oharumwa e peuple wa kivoti, shikausiwa. Shisho nde sharia ikao, ye peuple comorien ngwashirumiao apva. Namnadje udjoka hamba ukaya ripvewa, apvo ngwapvo shintsile sha. Shinde sha ngisho haramu. Apvo ndo pvanu mwana we contradiction, monsieur le docteur Issouf. Ribwewa, tsibwewa harumwa esharia shinu. Sha pvo peuple comorien, apvo apvangishwa haramu. Ehe, ngedjo votewa. Apvo kadja tukabewa. Ngedjo votewa bo Issouf Said, au docteur Mzimba, ola yaka candidat wa hahundru. E udjo hamba esharia shinu ngisho hubwewa. Na holiho conseiller Munir, bila shaka, ye conseiller wasaya wa mhuu wahe daula hadjamwa, haeleza namna yi. Kampani ya kamili ya kahelezo wa Ndzuwani, no wa Komori ka sheri shina shende Ndzuwani. Lelo hadja lelo, hahawaswi, odjumwa ze ndrongoo zinu zontsi pia, hadjitamka haonesa ukana, e opposition idjitsa, pvo yahenda harimwa ze voti. Apvo ngamwelewao nyontsi pia ya uka owananyasi wanu hata edira, kwatsudjwa ivi izo wafanya onda zivi, kwatsudjwa ivo wenda onda ndahupvi, odjumwa uka lelo hadja hadjitamka waye ukana, warende nayi pvo wenda harimwa ze voti, ngari mtsaha uhamara pvili ya daredja harimwa e télévision, yatsahe samaha usoni mwa Wakomori, hauka wamba zindji. Lelo hadja juzi mfumraru, haonesa ukana wadjitsa, pvo wamba ze ndrongoo zinu, pvo wenda harimwa ze voti, ingwe ngwatsahe, kwadjatsahe samaha, kadjombe kuraje utsahe samaha, ngwapvo ngari mboshelo marahaba, Docteur Issouf Said, nane opposition, pvo wenda hata wakubali uka, kedjaka uladhimu wende harimwa ze voti, ingwe ngono ukana apvo yo halati nkuu wafanya pvo wenda harimwa ze voti. Hadjikubali waye mwinyi Issouf Said, yakana wafanya halati nkuu. Ingwe ngari mtsaha yaredjei harimwa e peuple, yaitsahe samaha. Ngamdjo rudi ntekeleze bo Wakomori mwishe, pvanga mwishe wo Issouf Said hau wakala wahe opposition. Ngamwishiyao zindji. Wadomine harimwa ze réseaux sociaux, hahwamba zindji. Tsawa ulelo waredjei wadje wamba ngwatsaho samaha, odjumwa le poto walifanya. Eze ndrongoo zimmakinishaoni ka kweli ngwadjo koniko Wandzuwani, yezi maudu hindri. Kotsa waredjei lelo wadje wamba wafanya halati. Engwe yapvo nyi wananyasi mrishiliyao. Ngaritsanganyiho weze masiwa Komori kamili, rishukuriye e opposition na Docteur Issouf Said, wayakubali uka pvala wafanya halati uhenda harimwa ze voti. Hata mndru katswelewa, izo wandru wanu wakantsi wadje wafanye maudu. Hauka ika uladhimu ike ngona contre-proposition. Zahao, djumwa izo Azali ya ne sirikali yahe wafanya wa Komori. Wanu ika uladhimu ike ngona zahao. Wadjo wambe, wende kinyume na izo, sha ye proposition walo nayo, ndo uka ngwadjo redjei lelo wadje wambe, namrisamihi ba wala rifanya halati. Na ndo usubuti wadje lelo izo wamba pia harimwa entsi inu. Wadje wambe uka pvala wapvamwa hapvo wenda harimwa ze voti. Iyo aibu nkuu yo. Sha pvo Bese mamushawiri wahe mhuu wahe daula wadiwaza ya ukana pvanu ye Kur'ani irambia ukana كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Wanadamu pia wo makosa maruvu, sha eka iri uharimwa mndru yakosa, nde yakubali ya ukana hakosa, yarudi tsena, yatsaha samaha, yapvo ngareshelezao e maconseillers wahe mhuu wahe daula, bali ye mhuu wahe daula, na haina mndru ikao, bila shaka ngudjihisi ya ukana hakosa mwananya, yaelewe ya ukana sontsi pia si wanadamu, si makosa maruvu, sha eka iri, nde yatsaha tauba djumwa izo ikao ndo yazifanya. Haukana hunu, enge sontsi pia rika dja Docteur Issouf Said, hau rika dja haina mndru ikao hakubali na kosa yalifanya yatsaha tauba, iyo bese entsi yahatru, hau sontsi pia ridjoka ripvono, ridjoka ridodjidjua yapvo ikao ndo rilio. Ndizo zihisa zindjia magundjini, ngaikauka za kifu ye masihu ya leo, omtekelezo eze liste ze orodha zaho mdjitekelezo harimwa eze voti zahe ma Chambre de Commerce zahenda zatsahe eshehiri sha uraisi shahe e Chambre de Commerce. Wakadjuma upvitsana na upvitsana osiku wa leo eni ho Chambre de Commerce ili haina mndru yabaliye ye orodha yende yatekeleze ha utsaha ye mabahazazi wawanike wo uaminifu wahao. E mwanama Ali Abdu Mkuba baanda haka hadjihundru osiku wa leo inu, oharimwa ye Chambre de Commerce, Ahondrana na Husalam, Hussein Husalam ikao, yende ushangiriyo ye listi nge mengoni mwa wandru ikao ngwashangiriyao ye listi ya Shushu Kamla. Naye Hussein Husalam wakati ikao Ali Abdu Mkubwa hamuhitili, hamuwa ye fikira yahe ne namna ikao ndo yandzo yanike o uaminifu wa Shushu wa Kamla he namna inu. Ça représente presque sawa. Donc, tsono kazi la objectif ikao ndo nitsaho nizifanye harumwa e chambre de commerce, sha ika ngami damina ne mwana mashushu, kapvana kata problème. Zo ndizo zatsongeza, leo inu, watsanganya, amba kana na réunir ze efforts zatru pvwadzima, rende ba, ikazi ritsanganya pvwadzima, ngarikina wo pourcentage nyindji ya uhundra ze voti zinu. Bese ngodjo kana, yo tsi nyangu, ndo tsikana ambition, tsazila, no tsono ka ngam sacrifier zinu, no rende pvwadzima, damina Shushu, yapvo cela veut dire que ni, iyo sacrifice nkuu ikao, nakafanya ka ngam, rona kana iyo muhimu, nde intérêt za wontsi pia, sha ntsori nga faida nafsi yangu, bari ka ngam toka djao, djao na djao, sha na sacrifier, no ridjo waswili. Ye projet kuu mlo nayo yeka mrenge chambre de commerce hindri, yeka mwende hata mnike uaminifu ili utrende ya chambre de commerce. Ewa, mara, ukaya beseye untsudu wakati wa unanua ndrongoo hama nizo, mana ngodjo kana ye projet ikao ndo rilo nizo ya kaika wasulu dahoni hunu, izo ridjo fanya, sha amma ngazo mwambia en bref, wari uzisali suala ilo, ndo kaya ri hantsi kaya eka Mwezi Mungu adjaanlia, iwasulu dahoni hunu, hama heli mwananyasi Ahmed Bazi yafanya le daho linu, sha si ngasina intention ka rikaze étage ya pvili mwa pvanu, ri abrite wanu ma transitaire, na ne ma ze agence maritime, ikao zitsambaliya ubasha iho na iho pia, sha wadjihundre pvanu pvwadzima, beka wadjihundre pvanu pvwadzima, ngayidjo faciliter ye mabahazazi, ikao ngwatsahao, ye ma transitaire yahao, au ye ze agence zahao. Upande wa Ahmed Mohamed Ahmed, ikao ndo yatrendeya ye orodha wahe ma transitaire, wakati ikao ye mwanama Ali Abdu Mkubwa yadjiamu hau yamtekeleza harumwa eze micro zahe Facebook FM. E mwanama, e mhuu wahe ikao ndo yatrendeya ye orodha yahe ma transitaire, hadjiamu na wonesa ye fikira yahe djuu mwa izo ikao ndo wafikiriyo, haukana, wamba ukana, haelewa le suala la ukana, e ulo mroni ndo upvo, narimushiliye. Ridja pvanu ridje ritayarishe omsherehi wahe. Le gori, riloni. Pvanu, omwe staff technique, pvanu, wandru ngwao hama kwadja paro na mpira. Pvanu handani tsikandza nifikiri mwanama yafariki djana. Paro matrafu transitaire wahatru. Kamwombe Mwenyezi Mungu wandru pia washinde wambehe kula Allahu Akbar. Adjodjuwa Mwenyezi Mungu ambehe mbepvoni, inshallah taala. Ani sisi ma transitaire, ma armateurs, BTP, neze ma commerçants waile wa mahala randza waswili, ukaudja leo ya udéposer liste yatru, ezi liste yatru kora shawiri, kana udja mwa détail ya pvasa, parce que campagne ra kaidja andisiwa, donc, anganyina wana question waili ya wararu, ndo djibu ya kukwisi. Monsieur le directeur, djwandza ridjuwe anzima hindri ulo nayo eka hundru ze nyitsaguzi zinu. Ano handani, ano entsi, ze ankili ngizo zindji. Mwono vale. Donc, handani tsikandza nitsanganye ma commerçants pia, yo nde fikira mi nayo, wandru wakentsi, waonese ke biashara, hata mtiti, yo djuwa utowa fikira. Même si katsina mali, sha ifa yatwemba fikira, hasababu ndizo ndo shida rendo usoni. Apvanu, rawaswili Komori ya djana, hata leo, e biashara, wandru wazifikiri, wo nde matajiri bahi, mwono kata pvasa raha karidja waswili. Donc, na twantsi sisi watiti, rishinde rihundre mba fikira, rizambe. Hunu hurambia yapvo ya ukana ngapvo baadhwi, e campagne ngedjabulwa na hunu ngaruonao hama ngapvo baadhwi yahao, walo hama ibulwa. Tsi ndapvo bahi, ye holiho nda zila tuhuma zilio, ho amini ye wandru wendesao ze voti zinu. Pvanu, hamwa campagne dja mada zinu. Ngapvo juge, ngono. Pvanu mndru djo ukana juge mwi hau mwema. She règlement, mndru natsodunga, mndru azihentsi Mnyezi Mungu. Hana ze ndrongoo zinu pia. Plus ola ngurongoo, pvanu amlaumu ma juge tsena, parce que ngwarongowao, amlaumu wala wa attaquer, parce que ngwatria mna atmosphère mbi. Apvanu raha i campagne ngedjandisa. Pvanu amndru ngena recours, ngapvo ndzia zindji za ufanya recours. Pvanu hata sisi, ça se pourrait rifanye recours, ridaza ngarangaliao. Sha usoni iho, ngamdjo isha ke ripveha recours za ndrongoo. Sha, ala mndru ono wafanya unayi, e juge, kata msadjadja, utsodaza. Elewa. Yo djama match de foot. Mndru ari nayi, attaquer nayi. Mndru kandiso mlapviza, mndru tsombe ma carton rouge au jaune. Sha linda. Hauka, hama nde. Isherehilwa usiku wa leo inu, usiku mhuu wahe diabète ikao, uwade ikao harimwa ulemengu ngotsindzao shero, na nguona wanadamu wendji harimwa ye ulemengu kamili. Inde mana ikao upande wa Ahmed Mohamed ikao ndo madhwamana matwabibu waonao no uwade unu, usiku wa leo inu baanda washerehi usiku unu, Ali Abdu Mkubwa haka hadhwir naye harenge emakalima. Ridja pvanu ridje ritayarishe omsherehi wahe usiku huu wahe diabète, ikao harimwa dunia ufanyiha le 14 novembre, ye ONG Santé Diabète, ilo pvanu ntsi dju, randzi omwaha 2013, 2016. Si usherehi ili mwezi 14 ya novembre, usiku huu wahusu e diabète. Mwe dunia pia yo ufanyishe hali iyo, wandru wahashirishe wakazi, waonesa zila hatwari ziliyo no uwade wa diabète, wandru waalimisha zila taratibu, namna uka wandru wadjodjinika, wadjodjihafadhwi no uwade unu. Zanda namna djana utekeleza e ONG Santé Diabète inu hindru ndini, inu kungumanyo litso la sirikali, la kifarantsa, sha lo ufanya hazi harimwa dunia kamili, hususwan harimwa ze ntsi za Afrika, ye siège, ye makazi yahayo, ngayo Farantsa, omdjini Grenoble, halafu harimwa ye Afrika, kao harimwa ze ntsi za Afrika, kao zorongoa shifarantsa, i harimwa entsi ya Mali, omdjini Bamako. Ye ONG Santé Diabète, idja pvanu ntsi dju randzi omwaha 2013, ushirikiano waparihaniha baina ye sirikali ya Komori, ne ONG inu, ili idje wasaidie sirikali ya Komori, wandru wawane ze mbwade zontsi pia, hususwan uwade wa sukari, uparwao ha kalima la shizungu diabète. Haizo ridjo omba wakazi, wasali warenge fungu, hususwan wala kwadjaparo ufanya dépistage, wande ha windji, nange bidio kabungwenu ya tile mbahi ndo nandziko tasi, ili wandru wasale wafanye zihazi izo na kabula, wandru wadjuwe, wala wandru kwa ungwa ndo wade, au kwatiliwe. Upande waho msomo, ngaridjo ndjia harimwa omsomo wa juu ikao kotsililiana ne université ya daula, sha nde ndamba ukana ndeze institut ikao zitsambalia harimwa entsi yahatru ikao zonika bahati wanazioni ikao kwadjashindo fuzu harimwa emitihani ya baccalauréat, ili wende wawanike seconde chance, wazungu wohipara nde seconde chance, ili mndru yende yarohe yapvo, eka mndru haroha harimwa ze institut zinu wahundriana na istishahada, yo udjuwa ulindzanisiwa sawa na mndru ikao wahundru diplôme ya likoli ya twaifa. Upande wahe DG Ben Swalihi ikao nde DG wahe Institut Sogap, hadjiamua harimwa le suala linu ili yananue ndro yatowe ndro le gori, djuu mwa eze fikira ikao baadhwi ya wandru ngwanikao yeze likoli zinu, haukana ngapvo baadhwi ya wandru ikao bese kwatsunika thamani yeze institut, na zinu likoli ikao harimwa ulemengu kamili zodjo ukaya nazo towa sawa na ze diplôme ikao ngazitolwao harimwa ze likoli za twaifa. Naridunge Ben Swalihi ikao nde DG wa Institut Sogap. Le gori lilo nalo sontsi pia, harumwa enu yahe misomo ya enseignement technique et professionnel, et surtout formation technique professionnelle universitaire. Ndezila nazamba pvanu ukaya ngapvo chevauchement, parce que ngapvo wandru watso udjuwa institut ni hindri, watso shinda séparer institut na faculté, importance, eka udjuwa c'est importance capitale yahe mwanadamu ikao hasomo harumwa institut, différence yahahe neka hasomo harumwa faculté. Ngamdjo udjuwa warenga wa elimu watrelwa hanu, mwambe wafanye hazi, ngamdjo wone différence yasoma IT, hau yasoma EST, hau polytechnique, yasoma Sogap, hau si management. Iyo nde kandza ridjuwe. Ridjuwe ukaya wanazioni waelewa ukaya pvanu ishuwa wafanya sha pvanu inu kerenge fenya. Mndatsambe kapvadjamba institut, haina ndo harumwa institut, lazima yadjibange, parce que pvala ngasina mabachelier yapvo na ma non-bachelier. Wafanya ishuwa wadjuwa soma hundri bachelier. Ye mfumbili kamili ndo raigabili ngwadjuwa pvahana gaba harimwa shiwandza sha matwaifa sha Omnisport sha Ikoni Maluzini, ye ekipu ya twaifa ngedjo ulahiki ekipu ya twaifa ya Kenya, ikao usiku wa djana wapvahana gaba harimwa shiwandza sha matwaifa sha mpira sha Kenya, Jomo Kenyatta, ikao ye ekipu yahatru waonesa o ujuzi djome, waili kwaoza sha hunu kwadjashililia embondzi, baishe haina za ufanya zifanyiwa, no wapvoha ze nukutwa ndraru, hunu ye maambasaderi wahe ntsi yahatru ha daraja yaho mpira wa mndru, wadjonesa o ujuzi djome wahao. Na hunu wadjao ngaromba Mungu ike warumie le kalima la kilozi la ukana eze nvuu za mhunga ndo pangani. Hunu bila shaka e Cœlacanthes ngedjo utsabushia oharimwa ele bandza lahao. Yapvo bila shaka wa Komori ngwaona twamaya indji ndrondrondro waho ukana e Cœlacanthes ngedjo wonesa ya ukana ihe ya basi nda harimwa yezisiwa za Mwezi, yezisiwa za Marashi, nde zisiwa za Lavani. Harimwa ezisiwa za Komori, bila shaka yapvo haina utsaho e Cœlacanthes yo hudja oharimwa ezisiwa za Komori. Na izo zeka zidji, yeka idji ulolwa ni mdjeni, itso nde mwinyi ye bahari. Kapvatsi mlozi ya paro shindo lowa e Cœlacanthes oharimwa entsi yahatru, harimwa e bahari yahatru, eka tsi ndo walozi wa Komori. Inde mana ikao, maudu ye Cœlacanthes ngedjo upvahana ngapva neze girafes za Kenya, nana wadjao neze simba, neze lions za Kenya, sha hunu ngarombao Mungu ike eze nvuu za mhunga zike ho pangani. Inde mana ikao baadhwi ya wandru wendji watalazuzu e match ikao ndo yapvira o usiku wa djana, randzi watrangazadji hudja maraya mbali na mbali na uwaonesa o upande wa Ibni Muhammad nana Muallim Gash na baadhwi ya maraya wafanya matalazuzu harimwa le suala linu, na ngwaomba Mungu ike mfumbili ye Cœlacanthes iwonese ze nvuu zahayo. Narudunge baadhwi za fikira za wana wa Komori djuu mwa le suala linu. Pvanu, hula umwe staff technique, pvanu, wandru ngwao hama kwadja paro ona mpira. Ye dakika zindjiziwa, zindjiziwa dakika 5. Izo zondjiziwa partout. Wandru wendji kawandjizwa dakika 5, be kwandru aswile ke wandru ngwaona ushindzi, wandru waona kazi la zindji. Sha ila, kweli, ye, o mpira kudjatawa mwindji, sha tsi haramu hendjeza dakika 5. Yo tsi haramu. Parce que ngapvo ze arrêt de jeu. C'est-à-dire, ze arrêt de jeu, zo dakika 5, hata wakati udjo ka 6, selon he namna ze ndrongoo za évoluer. Donc, ze dakika zindjizwa 5. Yo tsi namna, wandru ngwa discuteo, harumwa ye carton rouge ya Mshangama. Djona riwonesa, ukaya pvala hena mndru ya urenda mbi, ka humrende ndjema, yo utabiha hata ba. Donc, tsidjona ukaya, wandru wao kawadja, ngwadjelesa la kati, wesa wadja masihu, karadja zidjuwa, wadaza, waswali asubuhi, wandjia, apvo ila haiba hawe, badala yahe haiba he Cœlacanthes, mimi, tsidjo paro wa Komori tsena ha wendji. Rangu harumwa eshiwandza sha Hahaya, hata Moroni ntsudjo wadjoko kalo tsini ndayi. Itsandra holi pvanu ngwaole Moroni, apvo nde namna iyo. Itsidjona wandru warenge ha shehu na shehu lila. Nanu usiku wadjo lawa Itsandra ngwadjo hotera tsena. Wandru waonese udjisa kabisa, ngamina kinuka ya ngwadjo kaya, ngwadjo fakirizi, mi nde fikira yahangu. Ngwadjo fakirizi, ha ila namna ze media zashaishe, namna warengwa hula, nana ohotera. Tsidjomba riwarenge ndro, tsena kabisa riwarenge ndro, hata wende. Donc, wandru watsudjo bula ndjo tera, izo mbali, sha ila haiba mundziani, na ila ndo ukana baraka. Zahao shana ne sirikali, wana funvu kuu ikao ulisaidia pvala, upande wa ze déplacement zahao, apvo ndo ukana ye sirikali wa double effort, ili e match idjo ka uke mfumbili, yo ka tarehi 14, ireshe hendo, ha hairi na usalama, ritsione ze tabu ikao roniswa zo djana, ukana sontsi pia rione, dunia pia iono, ukana ma joueurs 10, badala 11, wakahura, na apvo rishindi riwana hata karidjashindwa, sha riri sawa. Mana sisi umndro sawa ula, she yarishinda nde arbitre. Usherehilwa usiku wa djana, usiku muhuu wahe lesiwa la Maore, usiku ikao wa Komori randzi ndo mwaha 1975, yika nde tarehi 12 ya novembre, nde Komori yakubaliwa daula huri, oharimwa ele jumba la matwaifa lahe Nations Unies, ha masiwa mane. Ha bahati mbi, owarinika ye istiklal warudi waru mhono warenge ele siwa ledzima la Maore. Inde mana ikao irende ha tarehi osiku unu, owa Komori wohu usherehi ili ha azma ya handza ye masiwa ya Komori yatimiziwa ha ukana ye mindu yo mine zambwa ni djimba. Docteur Youssouf Said Soilihi hadjamuwa na utsaha samaha ha usoni mwa Komori he efoti ikao ndo waifanya ha udjitekeleza oharimwa eze voti za uraisi zahe mwaha 2019. ndrongoo ikao, ema mushawiri wahe mhuu wahe daula, mconseiller Munir, nana ye conseiller wahe ze habari za matanga, wafanya majadiliano usoni mwa watrangazadji ili wasijini Docteur Youssouf Said Soilihi, owakomori waelewa yaukana yeka le bibo ndaye yapvo bila shaka eze nkoroshe zike windji wa mapvamba. Djabu kuyisa indji ya ndziani eze voti zahe ze Chambre de Commerce ikao nyontsi pia ngamwonao mbitsano wahe emakandida wandzo wadjiamwe warenge ze dhwamana zahe Chambre de Commerce, osiku wa leo inu ndo wakaubalwa kirasmi osiku unu. Mze Sultan Abdul Aziz hararia eze anzima zarengwa no Wangazidja, naye holiho ndaye, kapvatsi Mngazidja ha udhwamana notable yadjoshinda yamziye, yatsihe harimwa ze mimbar zaho mdji wa Kombani la Shili, yarongoleye Washili ne Ngazidja. Inde mana ikao osiku wa djana, harenge omrongoo ha dzina laho mdji wa Kombani ne yentsi ya Washili. Na hunu, ye Ngazidja ne Washili, wari Mze Mwinyi, Mze Sultan Abdul Aziz, wamriho bavuni mwe Ngazidja, sha hunu hama, yeze hatuwa za kingazidja kazitsustehilwa no wenyizo, inde mana bese ye sheo sha mila sha sabontsi, ndapvo yaukana owenyiyo kwatsuistehi yapvo nge si maheleya, si madjaleo, bila shaka, eka karidjainika thamani, sha hunu ngari aminiyo ristehi, haukana ngari aminiyo ukana haina trindi mbe ya hala yotsolise mwana. وتنزع الملك ممن تشاء. Renge kaudja ushindwa harumwa ze voti utsilile kauhibiwa. Maike kweli. Ila Mnyezi Mungu kahandza. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Ola ya Izo nimwambiao. Ndo ukaya, tsina ufanya mba mzaha. Hata, hata. Na mamzambo hamba pvi, sio baka wala haka na usiu, ntsina hata mba usiu. Amumlapvi yo ndi uka ntsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mdru jirani, mwana ulo na twabia mali zo mbaka, attention, attention, attention. Hawu na mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hawu ya mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha kena ukiri. Rabe ya ridjoba anu ridjerwa ni ndrongoo za siasa, Wakomori, wadjitamkwe, ho handza ha Mnyezi Mungu, ikare mdru katsi yapvo katsura ntsi wafanya hazi, tsi maha mindji, maha mitsanu. Hata beke oniswa une télé, au oniswa ni Facebook, bo kwa wangu atsungu hama ndrabo na ufunga ndrabo. Waida créer université ya Komori. Waida créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo mdru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo. Rassurez-vous, Monsieur le Président, parce que j'ai toujours pensé à ça, mais j'apprends le tanzanien kidogo kidogo, le tanzanien kidogo kidogo. Rassurez-vous, Monsieur le Président, parce que j'ai toujours pensé à ça, mais j'apprends le tanzanien kidogo kidogo, le tanzanien kidogo kidogo. Rassurez-vous, Monsieur le Président, parce que j'ai toujours pensé à ça, mais j'apprends le tanzanien kidogo kidogo, le tanzanien kidogo kidogo. Rassurez-vous, Monsieur le Président.